Nang leh hiai hih nuam chi aw. Hih ut mai ing e. Ka pa sang a hoih zaw kisa ing a, huaiziak a pa hoih ana kisa lou kha ing a. Hilele huai thupukna in ka lungsim hon sukha mahmah hi ve aw. Nathan. Nang toh i kiten khak vangpha kisa ka hi. A khen chiangin lah, nang toh ka kiten khak kipak lou tel pen mah ka hi. Tuni leh kipak lou tel ka hi. Pak taktak maw? Bangteng hileh, hiai thupukna suai na kaih dek bangchin na mu a leh? Bang na genna e? Ka chih chu huai khong maimai a suai kaih di hilou, huai khong laidal maimai voi. Thupukna taktak chu frame khong bawl a bang a tak di ve leh. Huai khong ka gen kha sam ua. Bangchibang a hih sawm uh e? Thupi deuh a hih ding ahi. Jean khong T-shirt khong maimai toh hilou a. Thupi deuh e. Hi Nathan. Nalh deuh a nong kichei ua, na zi na tate uh toh piching deuh a na hih khawm di uh ahi. Ka pasal, na hih di uh leh, tua dan in hih un aw. I thil sawm uh poimoh taktak hi ve aw maw? Hi, kou chu hih vang lak leh hoih taka hih di. Ka tup ua hi. Kilawm deuh taka hih ngai mah ve. Nathan, thil khat kon dong zual di aw. Bang a? Na neu lai a pa na neih lou mah haksa sa taktak na hi hia? Na gintak khel in. Kei leh kei kithei khe zou lou a. Kingaihsia taka na om ing a. Gang a ana lut man phial ka hi. Pate na mohpuakna bangtak a na sem kei leh uh, kong lai a i mi delhte khong uh om se lou di a. Bangziak a lunghimoh e? Pa hih di khong na ngaihtuah chiang a lau sim na hi di e. Ana hi ngei ta ka hi. Ta leh nei maw? Numei khat. Tun kum 4 ahi ta. College ka kai lai hi ve aw. Kigai khau nga. I ta enkol in ka chih leh, ut lou in chin. Heh luai nga kietkol in chi a ka taisan ahi. Minute 30 khong a tunphakna mun a om na un chin. Khatvei leh va pha kha ngeilou ka hi. Pasal dang nei hia? Ka na it taktak kha ngei kei ahi. Pate omlouh ziak a tate siatdan khong non gen leh, i thupukna uh khong ka ngaihtuah chiang a, pa lohching lou hi ut sam lou ka hi. David, pasal khat in chu mohpuakna lak ngam di ahi. Ta khong mawk hai nei di hilou. Kisiam tan lou a om ka chim ta. Hichi'n kon gen di, khial na hi. Ngai di, ni khat ni chiah nang, kei leh mi tengteng Pathian ma kiding din chin. I sep bangbang a vai hon hawm di ahi. Ka hoihna in ka hoihlouhna buk zou mahmah inteh. Huchi dan hilou ahi. Na thei a? Hichi'n kon hilhchian di. Kua toh na kinaih pen a leh? Ka nu ahi mai di. Aw leh. Etsakna din na nu, mulkim na bei a, thah in hong om a. A thatpa mat in om a, thukhen in om ngal ta leh. Thukhenpa kiangah mi ka na that a, hilele ka hinkhua thil hoih tampi sem ka hi chi ta leh. Thukhenpa'n paisak mawk leh. A thukhen dan dik na sa diam? Dik sa lou e. Huai gei ahi, Bible in Pathian vaihawmtu hoih chi'n chin. Mohtansak a omte a thil hoih hih ziak uh hilou a, a thil hihkhelh ziak ua gawt ding ahi. A hon it ziak a a tapa Jesu Khrist hon sawl in chin. Tung ua tung ding gawtna tengteng amah kisuan a, aman thuak ahi. Huaiziak a cross ah hong si ahi. Nang huai ginna na san poimoh di ahi. Ginna na hon san ziakin a, a ngaihdamna tang na hi. Khrist ziak a siam tang hita na hi. Na theisiam hia kon thugen kha? Na buaina dang om lai hia? Om lou. nuamsa nawn keng, na kammal tha ngah nawn keng, na min toh kikholhkhopna chimta keng, nong piaksa na thupha toh lungkim in hong taisan tang, theilou kal pat puan bang sia di tang. Kei thou in chian ing, kei thou in chian ing, ka Pa inn ah. Kei thou in chian ing, ka Pa kiang lou chian a ding mun dang nei keng, ka Pa nong sang zou lai buang inteh. Sim leh gua bang ka hin sung in, khemna tampi'n hon bawl. Toupa bel lou in keimah, deihtelna in ka suan zel hi. Lampi dik zui kisa ka pai lai in, Pathian leh mihing mitmuh in pial khial hi ing. Lampial na man chiah hichi dan ahi na hih ding dan. A masapen ah na khut taklam ka kawng ah hichi dan in na koih dia. A zoh chiah na khut langkhat hichi dan in na zan khiat ding. A zoh chiah a music gen dan toh kituak a kisawi ding. Toupa MLA kumkuan non kemsak a ka kipak lua. Ka lungdam lua. Hiai kon ngen thei diam chih zaw ka thei kei na a. Hilele ka tanu kiang a ka lam ta chih hon hilhsak ve maw. Havi! A nalh lua. Na kilawm lua di. Theikhang, hiai silh di ka maw? Hi, ka muh di non silh di le. Tun maw? Hi zenzen e, hon mu nuam ka hi. Hilou e, hilou e, ken kon bawlsak di. Nu, ka pa'n puannak thak nei maw? Ka pa di hia? Hi, papa puannak ei voi. Kal nawn chiang a program a silh di ahi. En le hoih penpen i silh uh ngai di hi aw.